Жители Актобе требуют объяснений. В городе все-таки отменили концерт бойз-бенда 91. Случилось это буквально за день до назначенного выступления. Организаторы утверждают, что их заставили сорвать гастроли. Противники группы из числа местных артистов дошли даже до Нуратана. Динара Алкумбаева с подробностями. Кассы драмтеатра возмущены актюбинцы, не попавшие на концерт долгожданной группы. Многие купили билеты на 91, как только появились первые афиши. Но в самый последний момент их ошарашили. За день до запланированной даты организаторы вдруг объявили, шоу отменяется. Тут вечер уже перед концертом. Я пришла домой, и дочка уже сидит заплакана. Что, в Инстаграме или где там выложили, что концерта не будет? Вот три билета. Обидно за ребят. А некоторые вовсе узнали об отмене концерта прямо перед входом на стадион. Благодарить за сорванное шоу горожанам нужно противников популярной группы. Еще за неделю до гастролей местные артисты и тамада, называющие себя актюбинской интеллигенцией, концерттен болмайды, қайта беріңдер. Түсінбедім, неге? Не үшін? Бұның бәрі не? Концерттен болмайды, қайта беріңдер дедім. Әрқайсыларына түсіндіріп отырам ба енді? Болмайды дегенсін, болмайды. Қайта берсеңдерші, қайта берсеңдерші. Жарайды. Бізде бәрі заңды тұрды, бізде құжат бар. Бәрі дайын болған. Мен түсінбей тұрмын. Бәрін түсінемін, болмайды. Заң бұзып жатқан жоқсыңдар. Концерттерің болмайды, болды. Бізде шешім бар. Иә. Кім? Көрдің ба? Болды ма? Болды. Концерттерің болмайды, қайта беріңдер. Жоқ, сіз көріп тұрсыңдар, қанша адамдар. Тұрсын сақтандыр, тұрсын сақтандыр. Жарайды, жарайды. Так. Мен онда директор кіріп шығайын. Кімге? Директор кіріп шығайын. Маған айта бер. Мен тұрмын ғой алдында. Жоқ, мен сізді бір сәт көріп тұрмын. Мен директорым кескенмін да. Айтатын болсаң маған айт. Мен тұрмын осы мәселені шешуге. Айт. Не айтасың? Жоқ па айтатын нәрсе? Онда барып қайтыңдар. Жоқ. Жүр. Жігіттер, концерттерің болмайды, ренжімеңдер. Қайта беріңдер. Жарайды, мен директорға кіріп шығайын. Сақтанды, ей. Yeah.
келота. Ал соңына. Among the stars, let me see your springs like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, I love. Мен жақында машина алып, ақшам бәрін сонда жүріп жетем. Мен жарайды? Батыр, мен бір қос, сен түсінбейм. Бізбен неге жұмыс істеген келмейді? Аптасына үш тойға шығамыз, жақсы табыс көзі. Қайттан бастадым ба? Қойшы оны. Тойға адам мәндің дошын келмейді ғой. Онда отыр, өзің мен өзің ән айты. Жақсы. Студент жауап салдым. Қазақ рабы ешкімге керек емес жоқ. Қалай ешкімге керек емес оны? Ол саған керек, сосын ол маған керек. Мен екі жыл бойы өзімді ар-бері адамдардың астында тасып жүрмін. Бірдеңеге осыны үміттен. Қазір менде үміт бар. Болашақта ақша болады, альбом жазылады, бәрі болады тек күш сәл. Сен өтіп қашаннан бері рэпке жаның ашып жүр. Сен папса ет қолан жоқсың ба? Мен жаныям бар. Мен асырауым керекпін. Менде ондай уақыт жоқ. Біріншіден, Артем,
музыка бөлінбейді. Папса болсын, не болсын, рэп ол рэп. Екіншіден Луни. Маған керек контрактатты бенжаминдерді таңғы шайға батырам басып басталса болып. Алар жағын қатырам жанымды сатып алғанша, кезекте тұра-тұрам деген сен емес пет кезінде маған? Жәрі, жәрі. Сөзің іске кейін кезде ойнамай тұр бұрам. Кеше ғана, мен ауылда күндер санап, жүрдім өлең арқылы қауымнан іздеп сана, өмірім болт күлкілі секілдіні сана, ойды іске айналдыруымызден бөлек сала деген. Кім тексті? Санчуа. Birds flying high, you know how it feels. Sun in the sky, you know how it feels. Breeze drifting on by, you know how it feels. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Әке жәрінді қолым босығасын жазам ғо. Қанап, тоқташ. Сенің кәрияда оқуыңда болды, шығармашылығыңда болды. Бірақ сен оқуыңда айықтамай тастап кеттім ғо. Алдымен жоғарғы білім ал. Соның кейін жүрегің не қалайды, соны істейсің. Егерде музыка мен түк шықпаса, онда сіздің қалауыңыз болсын. Сенің болашағың мен алымды дады. Ана жолдастарың қараш. Киген киімдерін көрдің бе? Олар мақсаты бар адамға мүлдем ұқсамайды. Әке, байымдамай қойыңыз. Біз мақсатымызға жетеміз. Иә. Жәрет онда. Сау болыңыз.
Сендерде 3 күндерің бар. Остык тапсыруға. Қайырмасы шумағы бәріне. Егер үлгірсіңдер, дебют сендердік. Үлгірмесіңдер, бәрін тоқтатам. Екі жыл бойы дайындықтарың қосымен аяқталды. Уақыт келді, дәлелдеңдер. Окей? Бастағы сұрақтар тең. Қалтада құлаққа бе. Араласып жатыр, шешу қайта, оны алайда былайда... Блин, ну, қатшы! Дебют жасайтын әнемес, ну. Блин, тым баяу. Жыланқы, барлы әндер сияқты кәдің бірек. Сол сүйем, күйем дейтін әңгімелер сұрап тұр қатшы жоқ. Есіп жесіні кәм, басым жаман кетіп тұр, мына өлегі тарттыран жоқ. Ем, бәсе мына баяу тезінде емес. Не. Тұр, әйбет, қайырма жасылай, бұл жарат өлім. Ей, жігіттер, сендерге жалпы мұнан ұнай ма? Бұрт түрлі қазақша кемейтін сияқты. Қаршы оқ онды. Айта ма? Сен оны еру атаға енді басқа демо беріңіз демейт шарсын енді. Осы ән ертең айтат сөзін. Ашмақ, мен сенмен ойнап жүретін уақытым жоқ, басқа продюсер табу ол өзіңе дейді. Сол өзіне дейсін ау? Екі жыл бостан босқа жұмыс істемеген шығарсың. Қас содан да айырыласың. Шал шаршайын деді жігіттер. Мәселе шаршағанда емес. Мына төрт аккордтық өлеңге бар ғой. Кәдімгі халық үйреніп қалған махаббат жайлы әп-әдемі өлең жазып шығарса болады соны. Сол ғой, сол ғой. Мұнарада тұр просто. Мысалы сен рэпті мұнарада көріп тұрсың ба? Жоқ, менде жоқ. Келмейді. Баяу, мынандай. Жай, сабыраған бірдеңе. Қатысы жоқ. Еще дебют керек. Ойнамаш па? Да, ойнамай қойшы па, салып тұр. Жұмыстарыңды қабылдамай. Мәтіндерің ұндаған жоқ білдім. Біз негізі сол өлеңнің берген бағытына қарай жазғанбыз ғой. Жігіттер екі күндерін қалды. Түсінемін. Махаббат, сезім. Бірақ бұның бәрі болған. Бәрі болғанда, негізден өлең өз сондайда бипен баяу, сосын жыланқы, сол баяқ сүйем күйімнің айналасында жүрген нәрседі. Бір түрлі дебютке ауыр сияқты. Кім айтты міндетті түрде баяу болу керек деп? Тамақ келді.
жеңдер. Мына жеңдер. Әннің темпі бар ғой. Осындай болса шығар мен. Да. Болады? Да, сай жақсы. Мынандай оқып қалды. Рақты. Мен не қатысым бар ол нәрсеге? Айт та бермеші мен ол нәрсе үшін. Мен қатысым жоқ. Енді? Жоқ қойшы бол. Айттама мен. Мен қосудың қажет жоқ ол нәрсе. Вдруг компания была. Шпан. Хорошо? Нет. А тут он бишь? Қалған кездері болмаған шеттеді төзім еркелетіп келдім сені құшағымда. Қалай? Қалайша кетті? Жақсы. Жеттеді төзім еркелетіп келдім сені құшағымда. Яғо, менде ұсыныс бар. Өлең атын айыптамады қой. А? Айттама. Қалай? Түсіндім. Түсіндім бе? Сен түсіндің ба? Қалу. Қызбен жүрген кезде қараптан қарап, мен жүрттеудің кездері болады ғой. Босқан, босқан. Но содан шаршап кеткен жігіттердің айтатын әңгі. Жігіттер сілеп. Сындым. О, тақырыпта болды онда. Болды. Болды ма? Онда кейін бәрін жетсек қанып дұң қалдырмай. Дұң қалдырмай. Кет. Өкпелетінің ұнай, бұлдан ба маған олай, күлемі саған қарай мен. Мені айыптама, сен бей ғажайыптарға сен жоқ бен. Бәрі бір өзгері алма. Нағыра, болды тек жас бұл. Басыма бәне болды бұның бәне дым. Қа түсін бей құртасы мейдің ән. Бүйтпе, сүйтпе деп бұйырма, саған етшетпейіне бұйырма. Не қалай түніңді, қалмай түнімді, талай қылдым, бірақ таппан көңіліңді, алайды қымбат саттан көңіліңді қанаға танбағандықтан тоймай, ойнай, қоймай, шаршаттың менің. Сенің мінез ұнай, бірақ сұраныстан ойымы сымайды. Жарайды, тек сен үшін бүгін өзіңе құсаған бүкіл әлімді сыйлаймын. Басын шайқап жатқан жоқ па? Осымен бәрін бітсе не істейміз? Алыса бар ғой, жігіттер. Жалпы сендермен жұмыс жасаған ол қуаныштың. Не болса да бәрі бақытты болайықшы.
жұмыс бастаймыз. Дайындалыңдар. Асыл бәрін түсіндір. Құттықтаймын. Осы кезден бастап, жұмыстарын екі есе көбейді. Рахмет, Асыл. Тигит алдық. Алло, пап, қалайсыз? Да, жақсы, күштім. Мен сізге жаңалығым бар. Біз дебют алдық. Иә, бұйыртса клип түсіреміз. Иә, әрине, иә, көрсетеді телевизионда. Сол, мен сізге айтып едім ғой, мен жетемін деп. Сол арманыма жетіп жатырмын. Мамаға сәлем айтыңыз. Азиконың жұлдыз болады бұйырса. Да, қалғандар жүр. Жақсы. Ойдағыдай болады. Қазір. Қазір. Да, жақсы онда болып, мен сізге артына хабарласайын. А? Қазір мен шақырып отыр. Жақсы. Жақсы. Сәлем, жақсы. Біз шығармашылық топпыз ғой. Өнер адам болғаннан кейін біз ерекше болу керек біз. Және де ешкімге ұқсамайтын. Давай зи. Кірсеңіз. Бұндағы дайынсыңдар ма? Дайынбыз е? Кожаный курткамен шығаршы, пожалуйста. Классикамен шығамыз. Көк костюм болсын. Бүткіл Қазақстандағы тойдың әртістері бар ғой. Бәрінде бар соң. Квенчиктермен бірге қоса. Я выбираю это. Шашымды боямай қойсам, бұл дайын емес сияқты. Сөйледі, өз таңдау. Нейм деген барлық тілде оңай айтылатын екінші ат. Сонымен? Эйзи. Таптың ба сонымен? Смайл болып қалатын болдым. ZAQ Зак. Аспан бұл. Әлем. Жігіттер.
Мен ашмақым болам. Эйс. Оғышым болам. Бала. Яғни 91. Неге 91? 91-ші жыл біз тәуелсіздікке ие болдық. Біз үшін 91 бұл тәуелсіздіктің белгісі. Тәуелсіз музыка және тәуелсіз көзқарас. Мы бастаем. Чокалы сіздері келіп. Блин. Болмай ала сияқты. Баяғыша солай. Керінше көрсетіп соның орында. Шайып тастаған сияқтымыз. Ішімді күйдіріп отырмын. Сендер қызықсыңдар, жігіттер. Айтпайсыңдар маған шашым маңырап отыр деп. Не емді ол? Жақсы ғой шашы. Шаш деген емес, нормал шаш, нормал. Бағанағы сары жасқан бекер тептім. Оған қосаңа терек жағып салдым. Ей, жігіттер, уайымдамаңдар. Өзіміз ешкімге ұқсамаймыз дедік қо. Саған Ербота қорысты ма? Маған ба? Жаман ұрат. Маған жаман ұрсып сады. Бұлай істесе, бұлай істемесе. Өзіңді бос тосай. Бірінші түсі ғатқан адам бұндай қып. Қалай бос істесе, анда байқалып тұсасы. Ей, жігіттер. Қаз айтқан мен бәрі бірін өтіп бетті. Жатай.
кім бұл? Не, мен де кеттім. Мен де кеттім. Бейді. Е, бейді. Хала. Бейді, бейді. Бақыт болын. Хала, хала, хала. Қалайсында? Жақсы ұсынайсыз. Қарап. Қақтыңыз? Шаруаларын бітіріп. Шаруаларын бітіріп. Шаруаларын бітіріп. Қара. Ооо, қасын. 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 Е, айтпаш. Мен Ақсайдардан мен сұрастым ғой. Е. Сол 20 атаға екі күн бойы студияны шығып кеттік. Қош. Клиптің монтажы істеп отырмын ба? Клиптің монтажы? Клип қарай онда бар. Клип қарай ғой. Клип қарай? Мен бірінші қараймын. Құм жет алмайды деп ойлайсың ба не? Көруге асығасыңдар ғой. Тезге көк апарып бержем. Жағдай бір қалыпты. Зорыққан, уайым, қайғы. Соның бәрі жүрегіне әсер берген. Ал қазіргі жағдайда оған тыныштық пен ұйқы керек. Жарайды. Рахмет. Жігіттер уайымдамаңдар. Үйлеріңе қайта беріңдер. Үйлерің, өз осында қалай беріңдерсің. Сізге тұруға кім рұқсат етті? Сізден автограф алуға бола ма? Менен. Менен емес. Ана.
ұйықтап жатқан балаларыма алыңдар. Олардың киім киісі, жүріс тұрысы, болмыстары біздің қазақ жігіттеріне тән емес. Айт Юанның сөзін көрдің бе? Ішім ауырат, ішім ауырат, басыма бәле болдың ғой. Не мағына бар? Біздің оңтүстік солардың концерт беруіне жол бермейміз. Мүлдем қарсымыз оңтүстіктің жастары. Атта өсіп келе жатқан бауырлар, мына қарындастар, қазақтың қасиеті қазақ болып сақталып қалғаны ғана біз үшін жүректен қалаймыз. Құрылғалы басынан дау арылмаған 91 тобына шымкенттіктер концерт өткізуге қарсы шықты. Сахнамызды күнгерге күн көрінгенге таптатып, санамызды күн көрінгенге илетіп. В Актобе популярная группа планировала провести два концерта. В Караганды сорвался концерт отечественной группы 91. Здесь он на разу отличный день по разному оттарим. Берем за плену хозяева неры. Дэн сюда деньги для Булганда. Шаш бойып сырға тапқан біздің дінімізге де, дәстүрімізге де қайша, сондықтан да біздер оларды кетірмейміз. Біз акиматтағы құзырлы органдарға сөйлестік, айттық осылай да осылай біздің бір құзырдан сырғын жігіттер қарсы деп. Сау өздерің тілдерің әдетті, сау! Жігіттер, көңілдеріңді түсірмеңдер. Бәрі жақсы болады. Сендер есейдіңдер. Жарайсыңдар. Е, бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Жоқ, түсінбеймін. Бұл не отырсың? Ән керек пе? Ән керек пе? Болды кетік жұмыс істейміз. Өзіме, сосын өзім сенген дүниеме,
Ерболат аға жігіттерге сатқындық жасаған бұл. Мам, егер маған жақсылық жасағыларым келсе, мен үшін маған сеніңіздерші өтінем. Мұндай ауырайында жүрген жақсы екен. Ешкім сен байқылмайды. Ешкім қолын шығыш айтпайды. Ешкім алын көзбе бармайды. Сол ғой. Сан. Салам бар. Ау, ренді ме? Әлем екенсі ме? Ұмытып кетіппін. Өзің бар? Жақсы бар. Арманым осы екен ғой? Мен біраздан соң тыншылады. Мен сендерді түсінбеймін ба? Қазір біздің жігіттердің ешқайсысы сенімен араласқысы келмейді. Ел қатарлы әндеріңді айта берсеңдер болды, шаштарыңды қалпына келтіріп, сырғаларыңды шешіп. Онда тұрған еді? Сен қатарлы болыңыз ба? Шарет, рахмет. Жақсы. Қатты шоқ болды дейді. Опа. Но қазақ рэптің құтқарушысы ғой келе жатқан. Қалайсыңдар жігіттер? Немесе қыздар? Түсінбедім ба? Қалайсың, Зак? Сенің қалай қазақ рэпін насихаттап жүргеніңді көрдік. Жарайсың? А, айтпақшы, мен қарындасыма автограф бере бермеймін бе? Тұра тұр. Байланысқың кеп тұр ма? Шеге, сендердің келесі жары жеретін концерттер қай подвалда өтейін деп жатыр? Ең бастысы біз сендер сияқты қызды келеспіз. Тапаншаң қорқынышты екен. Онысында қалай? Тырнағымен бәл ауызымен атып отырмын. Ауызбен ол. Қате. Не балдар? Дос балдар ол. А, бәсе көрініп тұр. Айттым ғой шеміз тасмандар. Болды жай тойға алмаңдар. Олар сөйлеу керек. Тамақтарды. Дұрыс қой? Е, жақсы ғой. Вау! Мәссәм! Қандай күшті мәшінен мұн? Есігі мекені? Ақуды коллекционер ғой деймін. Налар әлгі! Нандиуан ғой, Налар! Жүр! Артынан жүр! Қайда бұрын көрейді? Thank you.
Антион деген сендер ма? Я, біз не ол. Автограф керек па? Қайдағы автограф? Не, ну, қатынсыңдар ма? Екесіңдер ма? Несіңдер? Тілімен елді сен. Не ол дейсің? Тыш. Мал, иди не өтіп, е? Сендердікі дұрыс емес. Сендер мәдениет тасушы емессіңдер ме? Жұдырықпен біреуге бірдеңке дәлелдем дейсіңдер ме? Бұл өтеді деп ойлайсыңдер ме? Бұл өтпей. Бұл жауап емес. Өмірде екі адам болады. Біреу орнынан қозғалғысы келмейді, бәрі сол қалпында қалғанды қалайды. Ал екінші алға ұмтылады. Жәре, бір-екі күн менің танысымның үйінде тұра тұрасыңдар, жәре ма? Уақытша. Басқа үй тапқанға дейін. Кейін мені жинап дайындалады. Қамыз күтіп отыр бұлайды. Тысташ болды, ашпай қойнаршын. Кешірші. Батыр. Мен өзім ашысам. Саламатсыз ба? Біреу бар ма? Адымайды сәлем. Здравствуйте. Привет.
если замерзнете, внизу есть чем укрыться. Ладно, спасибо. Да. До свидания. Осы жерде екенімізді ешкім білмейді. Ешкім таппайды да. Ағасы, дұрыс емесің. Нең өзің шештесің бәрін ақылдаспай? Қаз құты көтерір. Сау болайды. Әлегім жаңам. Сауын ба, ұсыны қалғысқа? Иә, қабарласын. Дес қолай ба? Иә, иә. Қабарын ба? Бар, айтылды. Оқталып тұрған жоқ қой да? Оқталып тұрған жоқ. Оғы қайда? Оғы қайда. Қайдан жүрсіңдер? Жай шаруаларымен бар. Бірге жүреміз деп айттық қой. Нормал. Не болып қалды? Айтсайшы сен. Бірдеңе болды ма? Көрсет. Кетші тасташы. Көрсет, көрсет бәріне. Давай, әке, көрсет. Көрсін бәрі. Қаран. Беш, беш, беш. Сен тез, беш осы ба? Беш. Бұрыш, беш. Аз ауына байы ойма? Е, байы ой. Е, бала, беш. Не үшін алдың ба? Бақтыпсам? Жайма сен екі? Не лақтырасың? Кейс үйті лақтырма. Сен екі жайма? Үйге пистолет ақ көресін? Құна сен басыңыз тиіп. Ей, тұрт жарым, қолын істеу өтсін. Бол, бол, болды. Басыңыз сейме сені? Нормал, нормал. Қас. Смысле қас? Сен қас, білесің ба, анау бүгін атылмаса ертең атылатын? Ей, кім, кімді атайын деу өтсін? Сен атайын деу өтқан шығарсын алып келгенсің деген пестер. Ешкім есіңді атайын деу өтқан жоқ. Ей, бұл дейтін, бұл дейтін біздің қауіпсіздігіміз үшін. Қара ананың көзін. Сен өзің қасында қара. Не болып отыр осы айналада біздің? Ей, сен бәріміз ойлайтын болсаң бар ғой. Бізмен бірге отырып ақыл. Тұршыдың қолыңды ей, тұрды. Не тұрды? Ей, ақырын, ақырын. Ей, сен бәрін ойлайтын болсаң, бізмен ақылдаспайсың ба? Ол. Ей, келдім ол, келдім ол, не болды? Мен именно вот именно вот сендерді ойлағаннан кейін мен осындай поступке барып тұрмын. Сен сол кеңесте маған мынандай қол. Ей, ей. Ей, тоқташы. Азы. Қой нәрсе ол? Істесің? Азы, кетші. Азы, шық кетші. Ей, баш бол. Қара. Ей, не қолыңыз? Ей, тоқта, тоқта, қара. Қара. Жоқ ішінде ол ешқандай. Не ол? Бір какой-то бір пистолет үшін кепша өтетіп. Шығылдап, анау мынау, ау, анау мынау деп. Мен сендер үшін терлеп жүрсем мына жақта. Ұрот, кетші ағай. Өздерің білді анау, не істейсіңдер. Қалайсың? Е, болады. Мынау менде болады бүгіннен бастап. Қарсы емессіңдер ма? Осылай өздеріңіздің қалаларыңызға бұл топты кіргізбеңіздер. Еліміздің қазақ жігіттері намыстан қолды көрмей, істерін бояған, сырға салған топқа осындай наказание, короче. Міне, намашинада ұстаттарын санап. Йоу! Не бол? Бірдей құлады ма? Мен жақсы бар.
көрем мен бояма маймылдап. Мыналарды ма? Қатындар сияқты осылар, ә? Мен бұларды бүгін үйлеріне апарып тастаған. Қайда тұратындарын білем. Е, жүріңдер. Міне мұнда тұратын балдар бар ғой. Осында кеп сәдім. Шығарып ап көттерін айыру керек. Аямандық жей? Айырын. Мына жақтан кіреді ғой. Кем жақ көреді? Көріп шығады. Қай жерге жазамыз? Мына жерге жазамыз ғой деп мен айтамын. Балдар деп жазып сөйлеп. Ашық сөйлеп. Ойым, сақша. Бір шықты. Жігіттер! Аяқта көпті көргендер бізге өмір үйретейін деп жатыр. Бұл менің қателігім. Осылай болды деп ойламадым. Шектен шығып кетті. Болды. Осымен бәрін аяқтаймыз. Ерубат аға.
тұрғанда келесі өлең тездетіп жазайықшы. Не, Ермет, айтпаш. Өлеңіз кеш. Не оқып біттік, яғни. Бұның бәр, бекірем шығар болды. Сендер дайынсыңдар ма? Е, дайымыз. Е. Е? Е, әрине. Е. Жақсы, мен мазаңды алмай. Хабарласа. Е, жарайды. Көрсеңіз ба? Автокөт қойып беріңізші. Байыз. Че там? Дайыз ма? Неге? Сөздерің қайта ол ба. Меніме қайта айтпақын деп сайтан ұғырмы қабар тарадағы бар шараларды ол қайтатқан. Да қашықтық, сенде болға сезімдерді қашықты. Бірақ кімде кінәм, онда жүрек көмән, онда жүрек ауырат. Өздерің қалайсыңдар? Адамдар сендерді жамандап отыр ма? Оны қалай қарайсың? Сол хейтерлерге қалай қарайтыныңыз туралы өлең жазып жатыр онсыз да. Қазанда. Қорышым менің.
Соңғы кезде болып жатқан оқиғалардан кейін көп ойланып келе бір шешімге келдім. Біз өзіміздің жолымыздың бар екендігін дәлелдеуіміз керек. Біз жеңілмейміз. Біз келесі бір белеске шығуымыз керек. Ештеңеге қарамастан. Бұл біздің жеке концертіміз. Концерт? Сендердің концерт. Біздің жеке концерт па? Соған дайынсыңдар ма? Дайынсыңдар ма? Онда болып келдің. Кеттік. Тоқсан бір! Бір, бір, бір! Жеттер концерттер нормалды, өзімендер, әкелімдер. Жәрәт, бейтір көшіған, е? Жоқ. Бұл деп бастамас. 91! Бір, бір, бір! Егіз! Біз сіздер жақсы көреміз! Бақыт болыңыздар! Сенің жылуыңды сестім, алыста жүр сенде. Ұмытпа мені, мен алып жүрмін, айтамын. Ah.
Салфетка бар ма? Жеген, соңғы би не өп кетті? Я, бастамаш. Білем, қателігін түсініп тұрмын. Так, сөйлеш. Миллион рет тазалап қой бала. Соңына қарай шашып кеттім. Ой, ана жер болмағанда ғой сол биде. Болды, бәрі жақсы болды. Көріндір ғой қалай болды. Халық риза, бәрі жақсы. Ах, жанып кеттім. Не отырсыз? Бүгін айып өтті болды. Я залюбился, правда. Ага. Бен на этом звоне, сундем. Жок, ума, бульдем звонит. Я. Сіз түсініңіз мен дұрыс. Дәл осылай бұл жүрден алып келем. Бұл күрсеміз. Осы мен әңгімен сұр. Сау ол. Сезімге еніп, орашым мені, жүрегім сені таңдады е. Күттуге тағы қалмады е. Арманап таңылмадады ке. Өзіме сені тартамын мен. Қалай қарайсын. Тезірек. Кәз, кәз, шам. Заказ келді. О. Қалайсыңдар, арманы? Жирік жүрді. Кәз, шуайш. Босашы! Айта беріңіз. Жоқ, тұра тұрыңыз. Біз тойға шықпаймыз мүмкін. Я, бәрін түсінуім, мәселен ақшада емес. Біз расымен де тойға шықпаймыз. Я, екі жас бақыт болсын, сау болыңыз. Біз шыққалы бір жыл болды. Соған қарамастан жыл таңдау жүлдесі біздікі. Ұйымдастырушылар бізден шоу күтті. Әрине оны береміз. Бірақ бізде жақсы мүмкіндік бар.
сахнада тұрып, біз өз протезімізді жасаймыз. Әрине өнермен. Жігіттер, сендерге тапсырма. Барлық хейтерларға өздерің кім екендерін дәлелдеу керексіңдер. Жарай ма? Иә. Yeah. Жақсы. Бопты, қане билерін көрсетіңдер. Бірінші не? Окей. 5, 6, 7, 8. Ерболат, лауреаттардың тізімі бойынша сіз соңында тұрсыз. Жүлдені табыстау үшін сізді сахнаға шақырады. Бізді кешіріңіз әрине, бірақ тобыңыздың аты Арманай. Енді оның себебін өзіңізде жақсы білесіз, бізге сондай тапсырма берілген. Оның үстіне әртістердің көбісі қарсы. Түсінесіз ғой. Әзірге бөлмеге кіріп демала тұрыңыз. 5-10 минуттан кейін сахнаға шығасыз. Жақсы. Eagles, come on, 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 come
Тепаның басы дейді. Не? Ирота! Қайда барасыз?